démon du calvaire. Dans l'oratoire obscur où brûle une veilleuse, à genoux pour dompter ma révolte orgueilleuse, je fixe éperdument mon regard éperdu sur un tableau bizarre au vieux mur suspendu. Là roule à grand flot sur les choses chagrines, au fond d'un ciel verdâtre aux lueurs sous-marines, des nuages houleux où nagent des corbeaux. Il y passe parfois des lueurs de flambeaux, ou de lointains reflets de flammes infernales. Et le vent et la pluie, et la grêle en rafale, soudain font rage avec de rauques hurlements. C'est la sinistre nuit des épouvantements. Les démons et les d'ombre errent dans la tempête et brûlent les rochers de leurs ongles. Au fait, d'un roc lugubre et noir on aperçoit des croix. Des brouillards ténébreux les baignent toutes trois, mais on les voit surgir au fond des éclairs blêmes. Et des plaintes, des cris, des râles, des blasphèmes, dominant le chaos hideux des éléments, élèvent vers le ciel ses lourds gémissements. Là-bas, dans le cachot, les bourreaux sans entrailles ont fait jaillir mon sang jusque sur les murailles. Les lâches m'ont fouetté d'âpres verges de fer, où pendaient des lambeaux pantelants de ma chair. Les crachats se mêlaient au soufflet sur ma face. Puis, mourant, j'ai traîné ma croix sur cette place, et dans mes pauvres mains et dans mes pieds des trous, horribles ont subi la torture des clous. La croix, alors, ils l'ont dressée dans la fosse, lourdement fait tomber avec un choc atroce, où chaque plaie encore plus large a dû s'ouvrir. Oh, je souffre. Oh, comment peut souffrir? Tout cela, Dieu puissant, mon Père, par ta faute. Voilà ton univers. Voilà l'homme, son hôte. Voilà ton œuvre, enfin, cet enfer monstrueux, plein de crimes, d'horreurs, de forfaits tortueux, de souffrances sans nom et de sanglants délires, d'affreux martyrs, puis de plus affreux martyrs, du sang coulant à flots sur du sang mal séché. Le voilà, ton chef-d'œuvre, ô Père, ou ton péché. Penses-tu l'expier? Crois-tu sauver le monde en me crucifiant sur cette croix immonde? Tout ce que tu veux faire avorte, et c'est en vain que je laisse en ton nom couler mon sang divin. La douleur, je la bois jusqu'au fond du calice. Père, comment veux-tu que ton Fils te bénisse? Je ne voudrais pas être le Créateur. Les maux de l'univers me briseraient le cœur, et je mourrais d'horreur en voyant mon ouvrage. Mais tu vis sans remords, et ton lâche courage regarde sans rougir ceux qui meurent pour toi. Du fond des mots humains, j'entends monter vers moi un horrible concert de sanglots et de râles. Ils t'accusent, ô Père, et tes anges, tout pâles, sur l'escalier de feu des saintes visions, t'apportent l'encens noir des malédictions. Étais-tu sage et tout-puissant lorsque ta force créa ce triste monde et peupla son écorce, où la folie a tel égaré tes esprits, et la faiblesse fait trembler tes doigts surpris? Moi qui souffre et qui meurs pour ta honte, ô mon Père, je t'accuse, car c'est par toi qu'on désespère. C'est toi qui mets la haine au fond des cœurs malsains, tu formes les bourreaux après les assassins. Dans tous les paradis tu glisses la couleuvre. Le démon n'a rien fait de pire que ton œuvre. Il lui-même est ton fils, et le plus malheureux. Qui frissonne, à genoux
genou sur les carreaux poudreux, pris un bel ange noir aux grands yeux d'émeraude. Et j'ai baisé ses pleurs sur sa chair tendre et chaude. Toutes les visions ont disparu, mais mon triste cœur arrosé par les pleurs du démon, et tout brûlant encore des flammes de ses lèvres, roulaient mille pensées où bouillonnaient les fièvres. Quel monstre fais-tu donc, disais-je, ô Dieu puissant? Quelle noire balle gorgée de larmes et de sang? Les fétiches honteux, les idoles terribles, les dieux mangeurs d'enfants moins que toi sont horribles. Ta sagesse destine où souillurent les fleurs. Tu créas par plaisir le monde et les douleurs, et les milliers de mots infâmes qui gangrènent les chairs et torturent les âmes. C'est à toi que l'on doit les os carriés, et le sang noir dans les muscles putrifiés, et la lèpre et la peste et les hideux ulcères, et tous les maux secrets qui rongent nos viscères, et l'abrutissement des cerveaux ramollis. Nous devons aussi les jeunes cœurs salis, et la honte, et l'envie, et le meurtre, et la guerre. Que tes bienfaits sont grands, ô Seigneur, notre Père, toi qui fis les péchés, la mort et l'enfer, le crime et le bourreau, la victime et le fer. Triple lâche, abusant de ta force infinie, pour jouir de nos maux et de notre agonie, sache que nous valons 1000 fois mieux qu'un Dieu. Notre mépris te frappe au fond de ton ciel bleu, mais nous brûlons d'amour et de miséricorde. Dieu, pour te rendre bon, que le destin t'accorde de n'être un jour qu'un homme, et de pouvoir souffrir, et de pouvoir aimer enfin jusqu'à mourir. Or, un homme eut pitié de ce Dieu misérable. Il assuma le poids de son œuvre exécrable, et tenta d'expier les crimes du Seigneur. Ô Christ, Créateur, a pu trouver un sauveur. Il était doux et pur comme un lys de lumière. La bonté parfumait sa bouche printanière. Ses doux propos chantaient comme de gais oiseaux. Au bord d'un lac tranquille, assis dans les roseaux, il contait doucement de fraîches paraboles. Les ailes de l'amour battaient dans ses paroles, et ceux qui l'écoutaient sentaient fondre leur cœur. Il chassait les démons, la haine et la rancœur, d'un geste harmonieux et d'un calme sourire. Sur la nature entière exerçant son empire, il n'avait qu'à parler. L'eau se changeait en vin. Et pour nourrir un peuple, il suffisait d'un pain. Il guérissait d'un mot, sous les obscurs portiques, les aveugles, les sourds et les paralytiques. Et quand il se penchait sur l'humaine douleur, ses lèvres tendrement fantaient le bonheur. Dans la joie et l'amour, il fondait son royaume. Sur tous les cœurs blessés, versant l'huile et le baume, il faisait de la terre un jardin de douceur et réparait le mal fait par le Créateur. Quand il se proclama fils de l'être suprême, quel était son dessein? Se disant Dieu lui-même, afin de laver Dieu de tous les maux humains, voulait-il, sur la croix où le clouaient nos mains, montrer que le bourreau, pour expier ses crimes, devenait la victime enfin de ses victimes? Que ta cendre tressaille, ô Christ, dans le tombeau. L'univers naît, hélas, ni meilleur ni plus beau. Dieu, tu l'es devenu, comme le Bouddha, comme François d'Assise, mais comme eux, tu n'es qu'un homme, le plus grand, le plus saint, le plus pur, le plus doux des hommes, et l'on doit t'adorer à genoux. Ah, Christ, on te fait Dieu pour mieux être infidèle,
Homme, tout homme eût dû te prendre pour modèle, mais hypocritement ils ont dit, il est Dieu. Et qui de nous pourra être semblable à Dieu? Dieu, tu l'es devenu dans l'idéal du monde, par ta pitié sans borne et par ta mort féconde, qui nous donna l'amour, l'espérance et la foi. Et seuls ceux-là sont Dieu qui sont pareils à toi. Ô Fils de l'homme, ô Christ, je t'aime et je t'adore, de tous les feux du vaste amour qui me dévore, de toute la pitié qui déchire mon cœur, dès que j'entends gémir l'éternelle douleur, et de l'ardent espoir où mon âme s'embrase, car ta voix nous convie à la suprême extase. Tu nous as délivrés du joug de tous les dieux, et tu fais rayonner l'homme au plus haut des cieux. Un long rugissement ébranla l'oratoire. L'ange noir devant moi dressa sa tête noire, et son torse d'ébène et ses sinistres bras. Il leva sa tunique en riant aux éclats, du rire qui jadis incendia Sodome. Baise humblement cela, cria-t-il. Voilà l'homme.